Komandu PNTL Munisípiu Dili sei garante seguransa iha selebrasaun loron restaurasaun independénsia ba dala 24, ne'ebé tinan ne'e selebra iha Tasitolu. Komandante PNTL Munisípiu Dili, Komisáriu Asistente Orlando Gomes informa, Komandu Munisípiu Dili simu ona orden operasionál husi Komandu Jerál hodi koloka membru sira iha terrenu, nune'e bele garante seguransa iha loron restaurasaun independénsia ba dala 24. Komandu Munisípiu Dili, ita halo preparativus ba preparasaun seguransa ba loron restaurasaun ne'e. Primeiru ita halo sosializasaun ba iha ita-nia estudante sira. Mós halo diálogu ho ita-nia komunitáriu sira, ita-nia komunidade sira, para atu bele garante situasaun seguransa molok ita tama iha komemorasaun restaurasaun independénsia ninian. Ita halo patrullamentu ba bairru sira, ita patrulla la'o ain ba iha bairru sira, para atu bele garante ita-nia situasaun seguransa iha kapitál Dili di'ak, para ita atu hakat ba komemorasaun loron restaurasaun independénsia ninian. Segundu, ita iha ona planu de seguransa ba iha ita-nia komemorasaun aniversáriu restaurasaun independénsia ninian. Envolve mós husi Unidade Espesiál da Polísia, husi ita-nia Unidade Polísia Marítima, ita-nia UPF, ne'ebé mak orientasaun husi ita-nia Sua Exelénsia Komandante Jerál da PNTL, envolve unidade sira apoiu Komandu Munisípiu Dili, para atu nune'e ita garante situasaun seguransa ba loron ke importante, loron restaurasaun independénsia 20 de maio 2026. I ita kolokadu ita-nia membru sira iha terrenu, hahú horiseik abertura ba loron 20 de maio ninian, ho konsertu iha Tasitolu, ho mós espozisaun ba iha produtu lokál sira ne'ebé mak iha Tasitolu, i Komandu Munisípiu Dili servisu hamutuk ho koordena ho Komandante Unidade Espesiál de Polísia, koloka postu rua, postu ida ba Unidade Espesiál de Polísia, postu ida ba Komandu Munisípiu Dili, iha Tasitolu, para atu nune'e bele asegura seguransa iha Tasitolu durante atividades konsertu ka atividades espozisaun iha Tasitolu to'o remata. I terseiru, ita koloka mós membru sira iha fatin serimónia iha dia 20 de maio ninian, i iha kolokasaun membru sira iha oin tolu. Primeiru, kolokasaun seguransa afastada ninian. I segundu, ita koloka seguransa próxima ninian, besik serimónia sira para atu asegura ita-nia serimónia importante ida-ne'e bele la'o di'ak tanba ita iha mós vizita husi ita-nia bainaka husi rai-liur mai iha ita-nia rain. Ita sei asegura serimónia 20 de maio, depois de serimónia 20 de maio, iha atividades balu ne'ebé maka presiza ita asegura didi'ak kapás para atu nune'e ita-nia situasaun seguransa iha kapitál Dili ne'e bele la'o di'ak i la'o susesu. Komandante Munisípiu Dili ne'e mós apela ba joven sira atu kria pás no estabilidade iha selebrasaun loron restaurasaun independénsia ne'e. Ita-nia joven potensiál sira ne'ebé maka iha kapitál Dili, ita-nia juventude rezisténsia sira ne'ebé maka iha kapitál Dili, ita-nia líder sira tomak, lokál sira, ita-nia komunidade sira tomak, komandu husu para ita hotu-hotu hamutuk, kontribui hamutuk, fó liman ba malu, apoiu malu, para ita bele kria ita-nia situasaun kapitál Dili ne'e la'o di'ak, la'o susesu, ita hodi festeja ita-nia loron restaurasaun independénsia ne'e, loron do povu ninian, tanba ne'e mak ita hotu-hotu bele kontribui para ita-nia situasaun seguransa ne'e bele la'o di'ak, i Komandu Munisípiu Dili fiar katak ita-nia joven iha kapitál Dili, sira iha maturidade ona para atu bele servisu hamutuk ho polísia, ho Forsa BNTL, ho ita-nia parseiru sira hanesan Konsellu Polisiamentu Komunitáriu sira iha suku-suku, para atu nune'e ita bele garante ita-nia situasaun seguransa di'ak. Komemorasaun loron restaurasaun independénsia tinan ne'e nu'udar reflesaun ba povu no ukun-na'in sira ne'ebé ho tema Hamutuk Ita Harii Pátria ida ne'ebé justa, inkluziva no reziliente liután. Juliana Maria, GMN.